Halo guys, balik lagi dengan aku MTD lagi. Nih. Nah, di video kali ini kita bermain apa lagi teman-teman. Tuh, karena menjadi saudara ya. Semoga tetap sembuh ya guys. Lagi sakit nih. Aneh. Sampai ini tuh sakit batuk. Sekitar kalkulku, saya kasarnya nggak enak. Sakit tuh, skip. Waalaikumsalam. Aduh. Bajunya putih loh ini sama celananya. Kenapa naik? Kemarin nang masuk kabeh. Ono melu watuk. Aso Anjir. Waktu kok jenenge mana nih, Mak? Ya. Orang kayak kuale, Mas. Oh, kita malas. Oh, kakak mana udah lanan. Atau ecet semua tuh. Atau kelihatan tuh. Kain ini memang mantul. Mandul mantap betul. Saat ini udah nggak punya skin lagi guys. Skinnya kakak enak lihat. Hahaha. Di sini tuh. Wah sakit tuh. Nah AWM-nya tuh. Itu cacat tuh loh. Ambil 5 yang zaman old tuh, ini ambil 5 yang dulu nih. Belum patung. Itu paling banyak. AN.
ratakan guys, kayak tadi nih. Tak jauh tuh rata 3 kali tuh. Soal tengah ketiga bung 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 bung. Tengah harus nih coba. Untuk enak banget tuh satu. Wih, ribet tuh. Ribet dong. Langsung itu nggak dorong. Aku nggak bisa ngeras tuh. AN bukan shotgun tuh. Tim dulu. Nungguin dia turun guys. Ih, sekarat kali tuh. Tembak. Nggak kena tembak. Oh, cok, tolongin. Ayo. Oh, bisa tuh. Lihat kelawan Thompson itu sekarang nih. Kalau kabur udah tanggung telat cuy. Tak bisa lagi. Pakai pes ya. Loh, itu aku buat saya pes soalnya aku sakit. Ini kalau penonton itu hitungnya aku semuanya harus seru nih guys. Sampai kerungu suaraku. Soalnya aku ngomongnya habis seru. Bukannya ngendok ya guys, tapi ini pokoknya takut. Ini jarak jauh. Terjauh gak bisa lawan guys. Nah kan, nggak usah hilang. Jangan jatuh sini. Jangan jatuh sini. Jaga jarak ntar kena virus. Dulu dah. Wah, skart banget asli padahal dia. Skart banget dah. Temanya lihat tuh. 300 kan. Skart banget. Pakai pes 783. Jaga jarak. Nah kan headshot. Headshot cuy. Nice. Nicik. Pakai ini tak enak. Nicik. Nice. Maaf ya guys, saya nggak bilang. Wah, ada yang nggak beres tuh. Awas tuh, ada nggak beres. Kau situ ya.
nasi coba ya dong. Taruh ini nasi kah? Bisa taruh ini nasi coba. Oh mati itu dia. Eliminasi. Skip ke dalam pembina. Aku paksa beneran kacau. Oh, masalah ya guys. Jangan duk. Malis. Aku berapa? Oh. Mau kemana nak? Ada siapa guys? Ada siapa ya? Ada siapa tuh? Mau dapet langsung. Kuy. Anjay, pakai peta tuh. Asli. Ngawur tuh. Pakai peta. Pakai peta harta tuh. Aku mau permanen. Ngawur. Coba guys, bang. Enak tuh. Gak bisa. Susah. Malah kau coba. Berani tadi yang ngeras. Ini lah ngeras dong, gak bisa. Aku mau punya cara terkecil. Ntar ini cara tekan nih. Itu loh. Ngeras kan. Nah, kenapa aku bilang ngeras? Ini coy. Biasanya aku nggak tahu. Ini cara tekan lagi. Nah, tadi lu di kesini tuh tadi. Berarti. Nah kan. Kabur. Caranya dia. Tapi cara tekan cuy. Ih, karat banget dong. Pakai helm cuy. Pakai helm dia. Asli deh, karat banget.
jangan dulu. Udah saya dari sini ya. Aku nggak punya glowal. Habis-habisin air aku. Cuy. Kelihatan nggak apa? Dan ambai-ambai dan naik. Hehe. Sampai kau naik. Nah, undukan cuk. Aku bilang apa? Unduk. Wih, sekarat dah. Ini nggak bisa dibiarin. Susah kali, cuk. Sekali nih. Itu cuy. Ternyata di sana tuh. Akhirnya mati juga. Susah kali cuy. Bakal mau aku lagi air. Nah kan punya cara tahu dia aku. Tahu punya cara cuy. Ada mus tuh. Jangan ambil dulu. Pasti ada musuh nih. Kalau kena aku jangan dulu cuy. Sampai langsung kena dia. Sekarang dari mana? Belakang mati lu, sini juga. Nanti yang belakang dulu tuh. Sini nanti ikutan. Jangan pergi tuh. Kalau kopi pasti ada orang. Ke sana dulu lah. Itu orang apa cow? Nah kan apa aku bilang situ ada pasti. Mungkin aku bohong. Tahu teman tower kan? Nah kan iya. Ada kangen dok tuh. Dan bukan masalah itu lah, danger. Silang langsung dong. Ya kan? Nah, nice. Mana? Asli ngelik patah-patah. Masuk. Udah rata cuy. Semua tuh perang semua tuh.
Asli tanganku gemeter, Cuk. Nah, aku nggak pakai MB dulu. Asli tanganku nderdek, cuy. Asli ini dia pakai shotgun nih pasti. Nah, kan apa aku bilang? Weh, sakitnya, Cuk. Sakit looting loh. Karet banget aku. Wah, asli tatang laki dong, banyak kali, Cuk. Atau tatang semua dong. Nah, aku munduran dah. Sakit. Atuh, suruhnya ke dia dong. Nggak bisa, Cuk. Tunggu dulu dah sementara. Kabur dulu dah, sana, Cuk. Tungguin aja di sini. Jokan, cuy. Sini maju. Ayo sini maju. Ayo sini maju. Tereliminasi tadi ya. Elim loh, medkitnya banyak sekali. Kok medkit dia banyak sekali? Dari tadi gak mau nyerah, Cuk. Pesan lancer kakak ya. Kakak yang masalah itu aku ada medkit. Kayak dah. Buangin itu peluru. Aku punya pes. Pes apa sih? Tapi pes lagi. Aku tetangga mati ke sini, aku nggak punya pes. Medkit cuma 2. Kalau ntar kagak lah. Masuk bentar kagak, ini aku nggak punya pes. Aku itu. Gue ke sampah.
Enak juga aku sampah. Lumayan nih. Weh, susah cu. Weh kok. Asli cu, aku nggak punya terus tadi. Bisa cuma gini tuh. Sekarat banget tadi ya. Malah naruhnya kejauhan. Cepet taruh cuy, nanti kena virus. Weh, ada monster drag tuh. Weh. Wah, sakit cuy. Wah, kalah dah. Kan kalah tinggal satu taranya cuy. Dipakai sampai 4, aku kalah. Aku udah tipis. Titip bah. Kayaknya bawa komputer. Orang ngobrol.